he tenido en casa algunos materiales que pueden usarse para poder buscar el sonido de algunos tambores. Por ejemplo, yo tengo acá un libro que ya no me sirve y también encontré una caja en la cocina. Así como esto, puedo pensar en otras superficies, como por ejemplo la de esta mesa, que también puede sonar. Si yo pruebo, puedo encontrar nuevos sonidos. De hecho, hemos escuchado a los ayarachis y ayarachis tienen un tambor muy peculiar. Nosotros también podemos hacer uso de esas sonoridades o buscarlas. Ahora vamos a hacer buscadores de sonidos, pero con las cosas que tenemos en casa. Yo tengo estas dos cosas y puedo agregarle una más. Por ejemplo, acá tengo un pedazo de cartón que ya no uso. Entonces voy a probar con estas tres cosas. Y para poder percutir, así como yarachis, podemos usar diferentes objetos de palo. Yo he traído 3 cucharones de diferentes tamaños y he traído una cuchara para ver cuál es la diferencia entre los sonidos que podemos encontrar y sus texturas en cada uno de estos materiales. Entonces empezamos con la cuchara, a ver si podemos encontrar el sonido del tambor de yarachis. Pruebo en el segundo. El sonido del tambor de yarachi nos recuerda a la tierra, es un sonido muy seco. Entonces trataré de buscar un sonido seco con estos otros materiales. Ya he escuchado cómo suena la cuchara, ahora probaré con la cucharita pequeña de palo. Es muy parecido. Parece que encontramos más diferencia cuando toco con la cuchara. Voy a continuar con esta cuchara grande ahora. Y puedes quedarte con el sonido que se parezca más a ese tambor, que se parezca más a un sonido seco, que no tiene eco. Nuevamente. Seco. Parece que este es el sonido más seco, pero nosotros tenemos que buscar hasta encontrar el que a nosotros nos guste más, ¿sí? A mí me gusta más este sonido. Me quedo entonces con este. Me gusta el sonido de esta cuchara con este libro. Así que me quedo con estos dos. Encontré el sonido que me gusta. Y si quiero encontrar otro sonido, puedo buscar a jugar con dos tipos de cucharas. A mí me gusta más esta de acá y esta, la grande y la pequeña.
Así que las otras dos no las voy a usar. Y me gusta mucho el sonido de este de cartón con el de este libro, que ya no me sirve. Así que voy a hacer pruebas a tocar con los dos.